ibadah. Tapeugöt dalailul khair ngon tajak pawai lain sebagainya, kemudian dak jeuet. Nah, kalau bisa, kalau bisa, ibu bapak tuan bandum, untuk memeriahkan adik tahun baru Islam geutanyoe bukan dengan begitu. Kon ngon lagèe nyan. Awali tahun baru kita itu dengan ibadah. Tapeugöt dalailul khairat, baca berzanji. Iji meunan iji. Kon tot lilin, tot api-api, kembang api. Ha, meunan. Jadi, dengan bacaan Al-Quran, tadarus dan lain sebagainya. Jadi, kita meriahkan tahun baru Islam yang di mana bulan Muharram ciptaan Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe ka udép dari Muharram nyang ka u likôt sampai tateumé udép thôn Muharram, yaitu Muharram tahun ini, kita meriahkan dengan syukur kita kepada Allah. Kemudian, ibu bapak dan tuan ban bandum, di dalam Islam banyak kejadian-kejadian yang terjadi kehendak Allah itu di bulan Muharram, tepatnya di hari Asyura, bulan Muharram. Ya, ya. Jadi, diterimanya taubat Nabi Adam alaihi salam ketika memakan buah khuldi dengan Siti Hawa, itu juga di bulan Muharram. Kemudian dibebaskan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun, ketika itu Nabi Musa membelah laut dengan tongkatnya, juga di bulan Muharram. Di bulan Muharram. Kemudian lheueh nyan pulom kejadian-kejadian, yaitu keluarnya, apa namanya itu, sembuhnya penyakit Nabi Ayub juga di bulan Muharram. Ada yang mengatakan, kakak ibu lôn tuan ban bandum, na nyang peugah saboh riwayat, terjadinya hari kiamat, geugulong donya nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala juga bertepatan terjadi pada hari Jumat, tepatnya di 15 Muharram. Begitu. Cuman nyoe ukeue nyoe singoh takalon na roh uroe Jumat, meunyoe roh uroe Jumat, ka keuh kadang uroe Jumat nyoe singoh. Seulamat tanyoe. Jadi, nyoe tacok cuplikan kecil, mudah-mudahan jeuet keu pelajaran bagi tanyoe kakak, nanti insya Allah akan tasambong nyang laén teuma, ya. Jadi, di bulan Muharram itu, sebenarnya kejadian yang menonjol itu banyak, tapi nyoe malam nyoe tacok saboh untuk ilée untuk keu pelajaran tanyoe kakak ibu. Sembuhnya penyakit seorang nabi yang sangat amat sabar di permukaan bumoe nyoe, yaitu dinamakan yang lazim kita kenal nama beliau dengan sebutan Nabi Ayub. Ayub, kakak ibu dan tuan ban bandum, bukan cuman manusia, kon cuman umat dan manusia bak watée nyan kagum kepada tingkah laku dan kebaikan Nabi Ayub. Bahkan, malaikat-malaikat Allah geumeusah-meusah watée nyan tentang kebaikan Nabi Ayub. Beliau seorang pemuda yang tampan, seorang laki-laki yang tampan, seorang ayah dan suami yang bertanggung jawab, seorang hamba yang taat kepada Allah, ureuëng kaya yang bersyukur, meusaho mandum bak Nabi Ayub alaihissalam. Mungkin tanyoe abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Kita seorang ayah, iya. Kita seorang suami, benar, kalau yang kadang-kadang meukawen. Kon meunan? Tapi sedikit daripada kita yang menjadi seorang ayah, yang menjadi seorang suami, yang menjadi imam bagi keluarganya untuk dibimbingnya keluarga sampai ke jalan Allah Subhanahu wa Taala. Bukti jih toh, le mantong aneuk tanyoe maksiat, abang. Masih banyak istri-istri kita yang membuka aurat tanpa mengerjakan kewajiban salat di rumoh, di rumoh. Ramé. Tanyoe Islam, oh, meuiman, iya. Lakoe gob, ayah gob, pi oh. Tapi seolah-olah tanyoe udép nyoe lagèe mantong sidroe. Lagèe mantong sidroe. Aneuk teubiet malam, inong teubiet malam, nyoe minta maaf mungkin ibu-ibu inoe, bapak-bapak di kota mungkin agak-agak laén ngon kamoe di Labuhan Haji, kamoe meugampông biôh. Kami di sana kakak ibu, bang dan ban bandum, agak-agak meulaén rasa jih meunyoe aneuk inong nyan mantong bak jalan di ateueh poh 10 malam. Agak-agak laén rasa itu takalon. Tapi inoe hom. Hana tu'oh tanyoe. Oh, nyan kon aneuk kamoe Teungku, aneuk gob. Pokok jih han keuinoe lagèe nyan. Ya, tapi kalau di kampung-kampung, di Aceh Selatan sana, di Meulaboh, pokok di kampung-kampung, bukan di kota-kota. Kalau di ateueh poh 10 watèe aneuk inong mantong di luwa agak-agak laén rasa di takalon. Ha, meunan. Ha, mungkin kadang meunyoe di kota, iék biôk teuk. Poh 12 watèe Teungku agak laén, meunyoe poh 12 u yup jeuet. Kon lagèe nyan. Itu pandangan-pandangan masyarakat aja. Makanya ibu-ibu, abang-abang lôn tuan ban bandum. Nyoe abang, aneuk nyang geutitipkan lé Allah bak geutanyoe jinoe nyoe tanggong jaweueb tanyoe tajaga. Kebanyakan di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi, ketika Nabi tanyoe tamong lam nuraka watèe nyan, kebanyakan nyang geukalon lé Nabi tanyoe meurumpok watèe nyan nyang lam nuraka nyan ureueng inong. Tapi gohlom titék ôt nan, gohlom titék ôt nyan. Peue cit, ketika Nabi melangkah lebih jauh ke dalam, ternyata Rasul juga menengok banyaknya laki-laki yang berada dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang agam nyoe kebanyakan masuk neraka bukan karena maksiatnya, tapi karena kelalaian daripada tanggung jawabnya ketika masih hidup di dunia ini. Bak masjid kayém, jamaah limong boh watèe, majelis taklim hadir, zikir na, pat na acara keagamaan tanyoe hadir, terbebas kita, glah tanyoe. Tapi abang, anak kita bermaksiat, inong tanyoe nyang hana jeuet seumayang tak pernah kita ajarkan. Inilah salah saboh penyebab seorang laki-laki ditengok Nabi ketika lam nuraka, banyak di antara mereka yang demikian. Sebenarnya Allah ka geupeuingat tanyoe, abang. Nyoe bagi tanyoe nyang agam ilèe. Ya inong tu. Bagi tanyoe nyang agam, abang. Allah sudah mengingatkan kita, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum." Yang pertama, "Qu anfusakum." Yang pertama. Yang kedua, "Wa ahlikum." Bukan cuman sekedar tanyoe jaga tanyoe, seumayang bèk tinggai, puasa beuna, majelis taklim ada, kemudian masjid tajak, Jumaat hana tatinggai. Kon meunan, kon itu kita. Tapi perintah yang kedua, "Wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Padit ramé tanyoe abang. Minta maaf malam nyoe adik-adik, lakèe meu'ah. Kon cuman orang awam, bahkan tanyoe teungku-teungku nyang dilèe pernah tajak beuet u dayah, pernah tajak beuet u dayah, tapi kita lalai dalam hal ini. Anak tabeurjilbab biasa mantong sidroe ayah. Aneuk inong woe teungoh malam hanjeuet keuhai. Inong hana seumayang biasa. Oh, nyoe teungku nafsi-nafsi teungku. Nyoe jameun nyoe nafsi-nafsi peutimang droe keudroe. Jeuet lagèe nyan bèk meukawen. Keuneuk udép sidroe, menjadi pemimpin diri pribadi, oke, ndak masalah. Tapi jangan nikah. Nyoe meukawen. Watèe tanggong jaweueb, han. Apa? Kamu jahanam dah? Oh, tapeusalah aneuk. Aneuk lôn teungku kon hai patéh lé keu lôn. Istri saya nggak mau dengar lagi perkataan saya, Teungku. Itulah kakak abang lôn tuan ban bandum. Kenapa agama mengajarkan kita? Pakon agama geupeurunoe tanyoe untuk mendidik anak sejak usia dini. Sejak usia dini. Oh, tring meunyoe ka rayeuk, inoe peue nan nyan, inoe peue nan nyan. Tring. Na bak tring nyoe. Lam kota nyoe na cit bak tring. Nah. Tring nyan han ék tawit meunyoe ka nan tring. Tapi meunyoe mantong rubong, jeuet tatagun. Mantong leumi, mantong leumoh, masih bisa diotak-atik, masih enak dicincang. Rubong, inoe peue nan nyan? Tanggu. Rubong. Jadi, didik anak itu di usia dini. Tapi abang kakak ibu tuan ban bandum meunoe. Ya, Bang, ya. Ada beberapa buku pernah lôn tuan baca. Ini buku ya, tentang tata cara kita mendidik anak. Ada yang mengatakan kayak gini. Aneuk miet yoh mantong ubit jangan pernah dilarang apa kemauannya. Kalau keuneuk ipeutabu rumoh bah keu ipeutabu, dia sedang mencari karakternya sendiri. Kemudian aneuk tanyoe umpama jih meunyoe seumeu'ét-seumeu'ét tapeudiyeu ju. Meunyoe ipoh-poh tanyoe sigoe lam kawan ramé hana peue-peue. Nyoe ah. Nyoe keuh nyoe, kakak ibu. Lam Islam bukan demikian. Walaupun tabaca buku didik karakter aneuk, peunak su aneuk jok macam ini je. Tapi kontrol kita seorang orang tua mesti ada. Ajarkan anak bersih. Ajarkan anak itu rapi. Lagèe nyan. Kon aneuk ka iék ateueh honda gob bah keu inan. Aneuk ipéh-péh kaca rumoh gob bah keu inan. Berikan hak anak biar dapat karakter. Karakter peue? Pancuri. Agama bukan begitu. Ketika anak salah dibenarkan, nyang bèk teunak. Aneuk bah jih ijak seulangkah-langkah, ijak rumoh gob, nyang bèk teunak. Meunyoe tateunak kon aneuk pungo, yah ilak. Bèk keunan neuk. Meunan ipoh tanyoe sigoe lé aneuk umpama jih teungoh beungèh pap ipoh neuk. Bèk poh ayah. Singoh teubiasa ka poh gob. Biasanya kakak ibu, mental seorang anak itu mudah kita taklukkan itu dengan tapeusalah tanyoe ureueng chik. Tapeuweuh aneuk bak tanyoe. Contoh, aneuk tanyoe ubit-ubit dong. Ubit-ubit. Tapi nyoe malam nyoe iplueng-plueng inoe bah keu. Nyoe hana peue-peue. Kon maksud lôn peugah nyang plueng-plueng nyan bah keu iplueng. Nyang itu meuplueng nyang keu malam nyoe, malam singoh hana kurong. Woe beuet lam keulumbu, woe beuet lam keulumbu, woe beuet lam keulumbu. Mahai jak nyang keu malam nyoe si uroe raya aneuk miet beutôi. Nyan malam nyoe bah inan ni. Tanyoe dong. Tabu lagèe nyoe. Neuk, bèk kapoh-poh aneuk gob. Bèk kapoh-poh aneuk gob. Singoh icok ayah ipasoe lam peunjara, jeuet hana ayah kah? Didikkan anak itu rasa kasih sayang kepada orang tua. Jangan kita didik anak merasa takut kepada kita orang tua. Jangan. Nyoe ipoh aneuk gob, tiep ipoh. Ini banyak kejadian kakak. Lé ipoh aneuk gob, imoe aneuk gob, jak meungadu mak gob bak tanyoe, "Aneuk miet, aneuk miet, dengan aneuk miet." Bukan kayak gitu. Jangankan anak kakak, minta maaf, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Nunggu, nunggu. Tanyoe na kaméng itamong lam lampôh gob, salah kaméng pun salah tanyoe. Salah ureueng po lampôh, kadang hana iboh pageue. Tapi meunyoe ka ipageue lé ureueng po lampôh, kaméng nyoe mantong tamong keunan. Berarti tanyoe hana jaga kaméng, lampôh jaga. Kaméng peutimang. Dup kaméng tanggong jaweueb tanyoe, apalagi seorang anak. Meunyoe aneuk miet teungku hana akai, kaméng na akai. Maka didik seorang anak itu supaya sayang dan menghormati kita sebagai orang tua. Jangan biarkan. Sebab dalam buku-buku cara didik aneuk-aneuk, ilôn lôn baca jian. Lôn kalon cit. Ya, tapi tak sesuai itu. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inong tanyoe abang, ini tahun baru Islam ini. Mari kita perbaiki diri kita tahun baru ini untuk menjadi suami, menjadi imam yang lebih baik di masa yang akan datang. Ayo. Inong tanyoe hana seumayang. Itanyoe lakoe hana sép tapeugah bak inong, "Ka seumayang, ka seumayang, ka seumayang." Han sép. Tak cukup itu. Inilah kewajiban kita sebagai seorang suami. Ketika akad nikah terjadi, makanya adik-adik yang muda-muda, dek, kalian yang ingin-ingin nikah, nikah nyoe seubeutôi jih kon cuman watèe na péng. Tapi besar kewajiban di depan nantinya. Bukan cuma membelikan rumah, menyediakan tempat tinggal, kendaraan dan pakaian bagi seorang istri. Ada yang lebih daripada itu. Apa? Bukan pengertian, tapi peucit. mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Nyan, kon tamita inong nyang salehah, hana teumé. Geutanyoe hana jak beuet tamita aneuk dayah, hana teumé. Meukamoe aneuk dayah meupadét-padét hana kamoe teumé sapeue. Nah, tapi bukan yang kana, tapi peucit berusahalah kita mendidik seorang istri itu untuk menjadi istri yang salehah. Usaha. Inong hana seumayang, peugah ka seumayang. Kai seumayang inong. Carông ka seumayang. Ujoe ka kheun Fatihah sigoe, takheun. Coba kau bacakan Fatihah biar abang dengar. Malée lôn bang, kheun inong tanyoe. Kira cit dari ubit ih hantai meurunoe. Hana peue-peue kah, kalon ho laén, kalon ho laén, takheun. Akheun. Di watée malam mangat lagée nyan, maka tanyoe agam beuawai woe peuteungeut ju aneuk. Ha, kan? Yue bak inong tanyoe. Coba dek baca Fatihah abang dengar supaya terbebas lôn teungoh di akhirat nyoe hana beutôi lôn peubeutôi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanyoe meunyoe salah Fatihah inong bék tapeuke. Bék tapeuancu dak tu. Nyoe hai teuh meurunoe lé inong bak tanyoe. Ya nyan. Wajib ini bang, fardu ain. Bukan fardu kifayah. Ilôn hana carông Fatihah teungku kiban. Wajib sidroe lakoe mita teungku. Tapi meunyoe mita teungku beuingat-ingat bang. Bék mita teungku nyang leubeh ganteng daripada tanyoe. Seulamat jalan inong tanyoe tu. Hai item inong, item teungku, hai item teungku, item inong. Engka burik keu maté ayah bagi. Jadi ini mesti kita jaga juga. Kalau perlu kan, mintalah teungku-teungku yang agak-agak lain. Sebabnya mesti kita jaga cit, kita jaga biar kita jaga sikit. Kon peulaén kakak ibu. Banyak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan nanti dengan sebab ngajar mengajar, belajar mengajar. Tuh. Jaga biu. Cari teungku yang kira-kira agak-agak jih biu. Yang agak-agak jih biu teungku nyan leubeh parah teungku. Berarti meurunoe tanyoe. Meurunoe tanyoe. Cara meurunoe tanyoe kiban teungku. Mita jungon tanyoe meusiploh droe, mita teungku sidroe. Didik kami teungku supaya kami terbebas daripada fardu ain. Cara seumayang, cara tu'ie seumayang, kemudian rukun seumayang, rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi, ajarkan kami dengan benar. Supaya kalau kamoe ka bisa nyoe, bisa kamoe ajarkan aneuk-aneuk kamoe, inong-inong kamoe. Kamoe hana yakin lé kamoe jok inong bak teungku. Laén dak kamoe kalon donya ka. Apa lagée nyan? Mengaji kita, belajar kita. Bang, kalau yakin tameurunoe fardu ain, tem tameurunoe tiep malam, han leubeh daripada 3 buleuen, insya Allah bisa dong imum tanyoe bak meuseujid. Yakin lôn. Meutunggu lé teungku peubuet teungku, cit nyan buet lé gampông. Tapi siploh-siploh droe, bék ramé-ramé. Nyan mulai ju dari niet, dari Fatihah nyang wajéb-wajéb ilée. Lheueh nyan baru sunat-sunat. Mulai dari sana. Sidroe-droe. Tapi ingat, bék meunyoe ka carông malam nyoe, entang nyoe, minah ju malam nyan. Bék, nyoe pantang. Gadôh ata awai. Alhamdulillahirabbil alamin. Cit kheun. Alhamdu, kon alham, alham. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka sidroe-droe na. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Ka carông. Ayu ulang ju meulhèe ploh goe. Sebab jih na ata awai, meunyoe silap ata nyoe, iwoe ata awai. Tanyoe tuha ka na ata awai. Payah tasampoe. Bak tahiyat. Nah, nyang model at-tahiyatu mubarakatu. Nah, at-tahiyatu mubarakatu, salawat lu, naik, naik, nulis nah, gitu. Jadi kebu nah. Ini rukun. Bacaan tasyahud akhir itu rukun. Salah satu huruf tak terbaca nanti atau silap tabaca saboh huruf, hana sah tahiyat, hana sah tahiyat, hana sah seumayang. Nyan. Hunoe saboh-saboh. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul, at-tahiyyatul. Nyan dong. Ulang, bang. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul. Bang ulang ju 50 goe. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul. Ka na 50 goe, yue duek jih ho laén, kemudian jak nyang laén keunoe pada nyoe. Di ét na bunoe, ét Maliki Yaumiddin atau Ar-Rahmanir Rahim. Jokheun, Ar-Rahmanir Rahim. Tiga tu, kon Ar-Rahman, Ar-Rahmanir Rahim. Ka saroe nyan? Yue ulang-ulang jih 50 goe. Enteuk hôi tiga sapoe teuk, yue ulang PR nyan bunoe. Lheueh nyan peugah bak awak nyan, meunyoe ka saroe Ar-Rahmanir Rahim, bék sambong Maliki Yaumiddin malam nyan. Pakon? Meunyoe tasambong Maliki Yaumiddin, gadôh lom Ar-Rahmanir Rahim nyang ka saroe. Jadi kiban cara Teungku, yue seumayang ju Ar-Rahmanir Rahim nyan ilée. Ma Maliki Yaumiddin hana jeuet Teungku, ngon nyang hana jeuet aju. Ma ilôn sampoe waladdallin gohlom jeuet Teungku, waladdallin ngon nyan ju ilée. Untuk peutimang nyang awai bunoe. Malam singoh, watée beuet, ulang lom, cikheun nyang malam baroe. Ar-Rahmanir Rahim. Meunyoe ka paih sikheun Ar-Rahmanir Rahim, limong boh watée kali seumayang, insya Allah ka iduek ata nyan bajih. Hana iwoe lé Ar-Rahmanir Rahim. Lagée nyan cara lhée buleuen seb, bang, seb lhée buleuen. Nyang troh bak tauhid mutakalim. Untuk apa ini? Untuk kita ajarkan istri kita. Itu ka mangat, ka punong. Ayo, baca. Ini dia, bang. Mat. Geutanyoe kalon ho laén, jih kalon ho laén. Attahiyatu barakatuh salawatu. Geutanyoe walaupun takém, bék kém. Peuteun. Cara jih kiban Teungku, kap peue nyang jeuet na. Nyang kém bék. Keubah meunyoe ka tapeukém inong, hai teumono lé. Ini imam yang bertanggung jawab. Seorang suami yang setia. Sidroe lakoe nyang setia nyoe kakak kon lakoe nyang ibadahnya yakin, kemudian istrinya ditinggal. Bukan. Bukan. Maka kamoe agam nyoe brat, kakak. Dunia akhirat kami meuharap. Di donya kamoe keunong kheun, di akhirat keunong peutanggong jaweueb. Adakah kami laki-laki di dunia ini yang benar? Meunyoe teuh meurumpok ngon inong, adak beutôi kamoe tetap salah di mata kalian. Kami ndak apa-apa itu. Kami tahu keadaan kami, cit ka nasib kamoe. Tapi peue tateupeue cit bang, bukan cuman bisa sabar di dunia kita, di akhirat nanti Allah pertanggungjawabkan di hadapan kita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kamu itu pemimpin. Setiap pemimpin pasti diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Ingat istri dan anak-anak kita, bang. Makanya meunyoe ka lahé aneuk saboh nyang gohlom tadidik, bék karat dua. Meunyoe ka lahé dua nyang gohlom glah, bék lé. Saboh-saboh. Bék congok. Oh, laén nunggu inoe na rencana lé, nunggu batée kami lé, nunggu nunggu. Ekstra lagi kita untuk mulai mendidik anak-anak kita. Cuman jinoe ka mangat, kakak, abang. Ka mangat. Jinoe ka na TPQ, ka na TPA, ka na teumpat beuet aneuk miet. Merekalah para dewan-dewan guru yang mengambil kewajiban kita untuk mendidik anak. Tanyoe tinggai bayeue bulanan. Pulang meunyoe di kota-kota nyoe kadang teuk na nyang bayeue mingguan. Wajib kita bayar itu. Nyoe lé dipeurunoe aneuk tanyoe pang buleuen hana tajeu. Kon biasa na. Jadi itu, mereka mengambil tanggung jawab kita, para guru-guru kita itu mengambil kewajiban kita, yaitu untuk mendidik anak-anak kita. Makanya meunyoe ka na lagée nyoe pesantren, ka na lagée nyoe dayah kakak, ka na lagée nyoe TPA, nyoe hana peukureueng lé manök. Manök ju. Kenapa sudah setel? Nah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dijaga baik-baik ya. Makanya kakak abang, di akhir zaman banyak laki-laki yang tergolong kepada laki-laki dayus. Dayus itu apa? Laki-laki yang lalai daripada kewajibannya untuk mendidik amanah yang telah Allah titipkan kepada mereka berupa istri dan anak-anak mereka. Itu. Hanya tahun baru Islam, mari kita berubah di awal tahun ini. Dah, Nabi Ayub nyoe kakak ibu tuan bandum dibincangkan oleh malaikat. Luar biasa Ayub. Kheun malaikat. Malaikat sidroe, ramé malaikat watée nyan. Luar biasa. Tak pernah kutengok manusia sebaik Ayub di permukaan bumi. Ureuëng ganteng, inong na, aneuk na, hareuta le, bahkan tak ada yang sanggup menyaingi harta Ayub di dunia ketika itu. Dub nan kaya Nabi Ayub. Cuman kheun lé malaikat, batinnya selalu kontak dengan Allah. Batinnya selalu kontak dengan Allah, bibirnya selalu berzikir kepada Allah. Seolah-olah tak ada harganya harta di pandangannya. Luar biasa, luar biasa. Itu oleh malaikat lain, oh, keu lôn cukup pandang, luar biasa, siat sujud, siat zikir, siat sujud, siat zikir. Luar biasa. Ya Allah, ya Karim, berkah sekali usia Ayub. Teungoh marit-marit malaikat bunoe kakak ibu memuji Nabi Ayub, didengarlah oleh Iblis laknatillah alaih. Ha, nyoe jeuet keu punca masalah. Sebab kon, di ketika na kadang sidroe ureuëng dipujoe syedara, na ureuëng nyang hana seunang ketika dipujoe, nyan sama posisi ngon Nabi Ayub. Na Iblis. Ha? Ideungoe keu lé Iblis, ideungoe keu lé Iblis. Akhé ka habéh ideungoe kakak ibu. Lôn ka meusumpah ngon Allah Taala bahwa anak cucu Adam di dunia ini tak pernah kubiarkan, tak akan pernah luput daripada tipu dayaku. Nyoe paki cara Ayub, oi, ibu makanan. Astagfirullahalazim. Eh, ibu. Malam tu dia keadaan, oh. Angin. Ilôn bunoe kon nak su kuduk kon, dek na bungong. Bak abang bunoe ketua panitia kan lôn peugah cit barang aja ke ketua BKM. Bang, mungkin kadang lôn duek malam nyoe sabab beungoh bunoe lôn dari Aceh Selatan. Mungkin bunoe duek bunoe u Banda. Tak lelah biôk payah lôn duek. Jeuet tu ada nyoe masa jamé. Na kursi, na kursi, ada kursi situ kan. Ban lôn ék keunoe bunoe ka manyang bungong. Di meunyoe lôn duek kon gadoh. Meunyoe teukeudi lôn pinah bungong beungéh panitia. Ilôn nyan han sagai. Berarti kon niet até lôn gleh, panitia pih gleh niet até, berarti purot lé angén. Tapi nyoe kon lôn purot, lakée meu'ah, nyoe ibu kakak, bukan saya tak menghargai jerih payah pekerjaan kalian yang ada di sini. Nah, kan? Nyoe lôn duek jeuet. Kek jih diam kan. Tak maaf gurée-gurée nyoe lôn di ateueh ibu. Ibu bapak di bawah lôn lakée meu'ah tanpa mengurangi rasa adab sedikit pun. Lôn lakée meu'ah, boh. Lakée meu'ah. Ha. Jadi na panitia sidroe. Mangat tabeuôt nyoe meja ukeue lom. Nyoe meja ukeue. Ha. Tabuet kursi, tabuet kursi. Oke, meu'ah gawoh. Oke, meu'ah gawoh. Bismillahirrahmanirrahim. Mangat kata tadi. Ada? Dah bawa lama. Mangat, mangat yuk. Eh, toh, no? Nabi Ayub, no. Nyang keu si Nabi Ayub. Bunoe kan Nabi Ayub, tapi eh, toh, lagée nyan. Kan? Iblis setelah jideungoe cerita para malaikat ketika itu, Iblis mendatangi Nabi Ayub. Jak bak Nabi Ayub. Dia ingin memastikan keuneuk ikalon peue beutôi lagée cerita para malaikat bahwa Nabi Ayub itu luar biasa ibadahnya walaupun seorang orang yang kaya. Ngon aneuk kakak ibu, dak na ta aneuk lagak-lagak hana tuwoe keuwajiban Nabi Ayub. Inong nyang lagak hana tuwoe Nabi Ayub keu seumayang, hana tuwoe Nabi Ayub keu zikir. Tanyoe bang ujoe kalon. Kon lagak ta inong nyoe pih ijo, seumayang hana. Lalé keu ngon aneuk, lalé keu ngon inong. Meulagak saboh. Tapi walaupun hana lagak, nyan keuh nyan bidadari tanyoe. Ijo, Teungku, bidadari ijo berarti. Terima aja apa adanya. Jangan tengok rupanya, tengok hatinya. Bak lagak ngon brôk sama kakak, hana pun mita laén, bang. Inong lôn brôk, inong sijih lagak, lagak inong sijih, Teungku. Lagak ngon brôk sama, sama. Pajan sama, Teungku? Watèe peumaté lampu. Kon hana inong lagak di lampu cahaya-cahaya muka ai, neh, neh, neh. Asing. Ka jeuet, ya ijo-ijo ka jeuet nyan dong, asai inong. Hana peue rencana mita laén, jeuet keu karu. Tanyoe meunyoe hana carông, bang, ingat ya. Satu tambah satu berapa, Ibu? Dua. Tapi kalau kita tak pandai, satu tambah satu menjadi nol. Muphom ah? Satu tambah satu. Tapi kalau kita tak pandai, tak bisa, satu tambah satu, nol. Inong ka na saboh, tamah saboh teuk. Hana carông, bandua ilakèe cre. Kampre tanyoe mah. Hana peukara. Ka na saboh ka jeuet, walaupun ancu-ancu. Ka jeuet. Dah. Jadi Nabi Ayub, Nabi Ayub alaihissalam ditengok oleh iblis, diperhatikan. Sampai sehari penuh Nabi Ayub itu dikontrol oleh iblis. Disah bak até Nabi Ayub disebut dengan khatir. Nyang mata nyoe na cit, bang, goresan halus dalam jiwa manusia disebut dengan khatir. Disah bak Nabi Ayub peue? Karena Nabi Ayub ini orang yang dermawan. Ayub, rasanya luar biasa pekerjaanmu, luar biasa amalmu. Dubnoe ka bantu gob Ayub, kemudian lheueh nyan, dubnoe ka kalon ureueng fakir miskin, kemudian ibadah na. Jadi, mungkin barangkali kaulah orang yang terbaik yang ada di zaman ini, Ayub. Ipeutamong rasa ujub dalam hati Nabi Ayub. Hanya beuingat-ingat akai ibu tuan bandum. Sebab syaitan nyoe jih, didaya tanyoe akai ibu abang tuan bandum, yang pertama didaya tanyoe bèk tinggai seumayang, tinggai ibadah kewajiban. Isah lam até tanyoe, hana peugah seumayang. Ka muda mantong, untuk sigoe-goe na, sigoe-goe hana, sigoe-goe na, sigoe-goe hana. Di luhur ka seumayang, seumayang asai atan. Maghrib ka seumayang, isya han. Nyan meunyoe lagèe nyan ka seumayang sama ka poyang Tuhan. Daripada sigoe-goe na, sigoe-goe hana, leubeh gèt hana. Ka teuntèe that. Ya, dah. Meunyoe talawan nyan, ilôn musti lôn seumayang. Hana itam lé seumayang, iyue seumayang. Iyue seumayang, tapi dipercepatnya kita dalam beribadah. Maka na tanyoe nyang seumayang kakak ibu kan, gohlom waladhdallin rukuk kali. Gohlom sujud ata beukata beudôh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Ahad. Udah lagèe nyan. Malaikat begitu kenyot kalau dengar. Aduh. Kona lakoe nyang kadang-kadang lagèe nyan teuk dan tanyoe ibu, kona kancang seumayang, apalagi meunyoe seumayang tanyoe tabuka keudè, tanyoe buka keudè, tabuka keudè. Tanyoe seumayang di dalam. Nyan su kaméng di luwa meupikiran lam seumayang nyan. Tapiké ureueng mubloe padahai kaméng. Isah lam até tanyoe, bu bagah biôh, bagah biôh nyan habéh cok barang dah, bagah biôh, bagah biôh. Inong keutakacut Fatihah, ka ada pakai tinggai pungo pada nyan. Pakon? Dipeumeu'en wéh weueh até dipeucepat-cepat lam seumayang tanyoe. Dipeucepat-cepat. Ha, ka? Ka sanggup tapeuteun. Han lé bagah-bagah. Ya Allah, bah biôh amal ibadah lôn nyang pokok jih sempurna. Pokok jih sempurna, ha, tapeutimang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Mangat taseumayang. Pokok ini nyoe tapeutimang seumayang. Rukuk seuleuh. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Krek-krek dah kun. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sami'allahu liman hamidah. Apakah syaitan tinggal diam sesudah kita memperbaiki salat? Tidak. Dia masuk dengan yang ketiga, dipeuujub lam ibadah tadi. Terasa senang tanyoe ngon ibadah lagèe nyoe. Ya Allah, meunyoe lagèe nyoe lôn ibadah di punge, wasai hana nyang lagèe lôn. Meuteungku imum hai lagèe lôn. Teurasa gét. Inilah yang dimasukkan oleh iblis ke dalam batin Nabi Yusuf, Nabi Ayub ketika itu. Tapi karena batin Nabi Ayub penuh dengan zikrullah, batin Nabi Ayub penuh dengan iman keyakinan kepada Allah, maka bak watée tertolak itu semua. Gagal iblis. Woe keu iblis watée nyan mita cara. Kira iblis mita cara cit. Kan? Akhirnya mengalah iblis, mengadu kepada Allah. Ya Allah, Ayub nyan kon hamba Droeneuh, ya Allah. Beutôi. Iji kaya, ya Allah. Iya, itu anugerahku kepadanya. Aneuk ramé, ya Allah. Beutôi. Inong lagak, ya Allah. Ibadah yakin, ya Allah. Nyoe. Tapi, ya Allah, kheun lé iblis, lôn yakin Ayub teuga ibadah, Ayub rukun lam rumoh tangga, hana dakwa-dakwa, ipeutimang aneuk, aneuk dibawa ke jalan-Mu, ya Allah, karena dia punya harta. Rasa lôn meunyoe gasien Ayub hai. Ramé ureueng-ureueng nyang ibadah meunan ka gasien, ancô. Ilôn keuneuk kalon, ya Allah, memang Ayub itu ikhlas atau tidak? Jadi, lôn ujoe peugadôh harta Ayub. Jeuet, ya Allah? Izin, ya Allah? Kira jih iblis payah lakée idin meunyoe untuk goda Nabi. Meunyoe tanyoe hana payah lakée idin, cit ka na idin. Mai tanyoe peue payah goda cit tanyoe jih. Cit tanyoe jih apa? Nyoe kon ibu bapak nama lôn afi. Sama. Oh, teungku-teungku na cit iblis. Oi, bak teungku rayeuk iblis. Bak pikir bak teungku-teungku hana iblis. Mubulée dada iblis bak teungku. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin besar status sosial seseorang, maka semakin besar ujian yang Allah berikan kepadanya. Makanya adik-adik lôn hana peue jih dah, nyoe tunangan lôn teungku, teungku. Tunangan lôn kan jinoe teungku, singoh di kamu-kamu koin, singoh sama mawaddah warahmah sakinah, teungku, teungku sabe, teungku. Ho, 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 hana. Bèk banyak pikir teungku hana mupake ngon inong i. Na patéh jeuet tanyong bak inong teungku. Macik dah mupake ngon cik-cik, macik. Sakit malam. Pake cit. Cuma kalau teungku mupake na kontrol. Hana teuga-teuga su. Teumeunak, teumeunak cit tapi hana rayeuk. Hana iteupeue lé ureueng lingka. Pakon kamoe malée. Kamoe pemateri majlis taklim, kamoe imum, kamoe tukang ceramah, kamoe tukang seumeubeuet lé nyan, kamoe mupake kok hana indah. Tapi kamoe mupake. Nyoe dah lagèe nyan. Inong muphom jih, ubit masu jih. Sebab jih anggota keluar, anggota ketua wirid Yasin. Di mana mangat sagai. Rahasia seorang suami itu istri yang tahu, bukan jamaahnya. Rahasia seorang istri, suami yang tahu, bukan orang lain. Inoe keu kakak ibu dan bandum. Maka kita sebagai seorang istri pakaian bagi seorang suami, suami pakaian bagi seorang, saling melengkapi, menutup kekurangan masing-masing. Maka jangan pernah bongkar aib dan kekurangan kita kepada orang lain. Bèk tabongkar aib lakoe tanyoe bak gob, bèk tabongkar aib inong tanyoe bak gob. Bèk tacerita-cerita buet inong bak gob. Na cerita laén, cerita-cerita cangguek ah, keupeue inong tanyoe. Indak agak-agak hana bisa bang, woe teulat, idup lah, idup, idup bang, idup bang. Malam nyan banyak keumawe ungkuk-ungkuk ateueh bang, cit hana selesai kak, kak. Hancur dak kak bang, nyang keuneuk geutanyoe kak, kak. Keupeue nyan tacerita bak gob? Kita ceritakan aib istri kita, kita ceritakan aib suami kepada orang lain, itu kan sama artinya menepuk air di dulang, terpercik ke muka sendiri. Meuludah watèe kon ateueh muka dia. Untuk apa? Nah. Jadi, akhirnya ibu bapak dan bandum diizinkan oleh Allah. Tapi Allah ketika itu menegur iblis, "Sehebat apapun rayuanmu, wahai laknatillah, wahai mal'un, wahai yang terkutuk, Ayub tak akan pernah bisa kau jatuhkan." Imannya kuat. Itu Tuhan. Iwoe Iblih, Ipeusapat tentara-tentara iblis ketika itu berupa syaitan-syaitan, jin-jin yang kafir, meusaho mandum. Pengumuman Iblih watée nyan. Ha, gini pengumuman. Kepada seluruh anak buahku. Tapi nyoe kon Iblih. Nyoe lôn. Meunyoe nyoe Iblih, nyoe syaitan jeuet. Sing dong. Nyoe contoh dong. Wahai kepada pengikut-pengikutku, anak-anak buah lôn bandum, kepala-kepala suku, wah, Allah telah mengizinkan kepadaku untuk membuat harta Ayub hilang daripada permukaan bumi ini. Jadi, peugah lé Iblih, kuperintahkan kepada kalian yang saboh kelompok bina binatang ternak Nabi Ayub cekak mandum. Cekak mandum. Yang saboh kelompok tu bina tanaman-tanaman Ayub bot mandum. Bina méuh-méuh Ayub, harta-harta yang lain, tu kelompok yang lain, sembunyikan semuanya. Kasih hilang dari pandangan Ayub. Oke, bos, ikheun nyan. Baik, bos, ikheun nyan. Kapan dilaksanakan, bos? Jinoe. Berangkat syaitan ketika itu. Meurumpok leumo Ayub, leumo Ayub ngon tampa. Syaitan kon tampa, bék leumo tanyoe maté. Leubeh tampa meukuboh-kuboh i babah maté leumo. Habéh leumo, habéh unta, habéh kaméng, ketika itu tanaman dicabut kering, semuanya pohon-pohon dibunuh oleh iblis. Nyan peperangan nyata, abang dan tuan bandum. I daya tanyoe lé Iblih hana trok ipeuhabéh lagée nyan. Tapi Ayub trok tingkat nyan ipeulaku lé Iblih. Poh binatang. I tanyoe hana trok tingkat nyan idaya lé Iblih. Hana trok. Hareuta tanyoe mantong. Pakon hana trok keunan teungku, hana payah poh lheueh tanyoe. Selesai. Dah. Akhirnya papa Nabi Ayub. Jadi masyarakat watée nyan bertanya-tanya, "Kenapa musibah Ayub ini luar biasa? Lam siuroe habéh mandum hareuta Ayub. Gasien Nabi Ayub." Masyarakat gampông nyang seunang keu Nabi Ayub, mudah-mudahan Allah ganti untuk Ayub. Tapi nyang hana seunang keu Nabi Ayub, nyan na kon peulaén, nyan hukuman Tuhan, na hukuman Tuhan. Ayub mata kalon dok ibadah, hati hana ibadah. Ijih ibadah supaya itamah hareuta lé Allah Taala, geucok pulang lom. Bah inan. Ka? Na nyang peugah, na nyang bela. Akhirnya ketika itu iblis datang menyerupai seorang orang tua kepada Nabi Ayub. Lheueh ceuki, jak Nabi Ayub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Kamoe, gét. "Ya Rasul, lôn deungoe-deungoe bak awak nyoe kon hareuta Rasul ka habéh mandum, oh." Kheun Nabi Ayub. Nyang keu lôn deungoe bak awak na nyang peugah gata hana ikhlas, na nyang peugah jih, na nyang peugah nyoe hareuta habéh, kon dibantu gata. Jadi seubeutôi meunyoe ka lagée nyoe habéh, teubantu, kon dibantu gata teuma. Sabab dilée ka bantu jih, nyoe ka hana lé tanyoe kon dibantu ma tanyoe. Jadi Iblih nyan peureulée jih peue? Nabi Ayub agar dia itu ketika miskin mengharap bantuan kepada makhluk. Makanya ingat beugét, bang, ingat beugét. Kakak, geuhnyan cit. Agar amalan kita ketika itu tak terputus, hana putôh, cara jih kiban. Ketika tabantu syedara tanyoe, bék taharap syedara nyang tabantu nyan nyang bantu tanyoe. Tapi peucit, Allah sediakan orang lain untuk membantu kita. Ingat tu. Eh? Maka itu meunyoe teuka dibantu, tabantu jih. Hana ibantu tanyoe, nyan han tabantu lé. Bék. Walaupun han dibantu tanyoe, walaupun tanyoe lé tabantu jih. Iji, ha, apa namanya nyan, lé tabantu jih. Watée meukarat tanyoe, hana ibantu tanyoe. Bantu jih lom. Nyoe kadang lagée nyoe. Tanyoe nyang bantu lewat aneuëk jih jikeu polisi. Lheueh nyan Honda tanyoe itilang. Memang asoe dia. Hei, kah Honda jikeu polisi lakon bukan tulông. Ini peraturan tak peraturan gitu. Mesti dijalankan itu. Ureuëng hajé ka hana muda, ka hana balah gumé, ka hana balah jasé. Apa lagi nya? Bék. Lôn, rasa lôn bang tukang tulông kah, nyan tamong polisi, nyan. Peraturan ka, oh, peraturan. Kacau ju, kacau ju. Nyoe ada kunci, nyoe STNK, ka peubloe ju biar. Singoh nyoe boleh bantu ka peugah bak kak. Kak yue bantu lom bak bang ka. Gitu. Ji, kon jih nyang bantu tanyoe, tapi na gob laén yang Allah utus untuk membantu kita. Kan banyak kita itu, kakak ibu. Orang yang tak pernah kenal dengan kita. Ureueng nyang hantom piôh di rumoh tanyoe, tapi awaknyan kadang nyang tulông tanyoe. Kon na lagèe nyan. Min haitsu la yahtasib. Dari sisi yang tak kita duga-duga bantuan Allah itu tiba. Nah, kheun lé Nabi Ayub watèe nyan. Kheun lé Iblih watèe nyan, "Hana seudeh gata Ayub?" Nyan dup hareuta habéh, hana seudeh. Menggawa. Apa jadi? Geuh nyoe, Pak. Padahai pun bapak si Iblih. Padahai tinggai peugah nyoe, geuh nyoe Iblih. Tapi Allah geutôp ata nyan. Hana geupeuteupeue bak Nabi Ayub supaya sempurna ujian Nabi Ayub. Lagèe nyoe, Pak, Pak Blih. Harta itu titipan Allah bak lôn. Mungkin ka trok masa lôn manfaatkan harta nyan. Ka le nyang lôn pakai, rumoh ka le nyang lôn pakai, makanan ka le nyang lôn pajoh, hareuta sudah banyak saya pergunakan. Mungkin ka trok masa kadang hak pakai lôn ka habéh. Maka barang pinjaman itu diambil kembali oleh pemiliknya, itu Allah. Mapeue jeuet keu até lôn? Hana masalah keunoe. Nyoe untông nyan, toh gét nyawöng lôn geucok lé Allah Taala nyoe pih pinjaman, kheun lé Nabi Ayub. Kheun watèe nyan ka jeuet, teubiet syaitan. Ditamong rot inong Nabi Ayub. Maka bahaya bang inong. Meunyoe hana siap-siap, tanyoe agam ék tateun, tapi inong han ék teun. Itanyoe kadang-kadang ék tateun ikheun lé gob di luwa, tapi inong tanyoe han ék ideungoe. Maka inoe keuh peureulèe tanyoe inong nyang sejalan dengan kita. Maka Nabi mengatakan peue? Walidiniha. Biasanya wanita dinikahi karena agamanya. Inoe geustrép lé baginda Rasul. Fadhfar bidzatiddin taribat yadaka. Pilih yang na agama, karena kau akan bahagia bersamanya. Kenapa? Agama nyoe, kakak ibu dan tuan bandum, mendidik seorang istri reda dengan ketentuan Allah. Pilih yang na agama. Meunyoe inong nyang hana agama kiban teungku, masukkan ilmu agama ke dalam dirinya. Ha, geuh nyan. Insya Allah ngon demikian aman. Maka kon hanjeuet pilih nyang lagak, tapi agama utamakan. Pilih yang cantik boleh, tapi utamakan agama. Pilih yang kaya ndak masalah, tapi utamakan agama. Tapi meunyoe na ban peuet nyang kheun lé Nabi, luar biasa kakak. Agama kuat, kemudian lheueh nyan kaya, lheueh nyan lagak, putéh lagèe es batèe, lheueh nyan aneuk keuturonan baik. Nyoe, meunyoe nyoe meuteumé tanyoe, insya Allah syeuruga donya ka tateumé watèe nyan. Tapi kebanyakan meugumpôi ban peuet nyoe payah. Kadang-kadang lagak, putéh, bulèe mata lentik. Akai lagèe Fir'aun. Geuh nyan. Kadang-kadang agama gét, timang, saba, tapi ijo. Cit beda-beda ai. Kadang-kadang lagèe nyan. Nyang gura kon meunyoe tateumé nyang ban peuet hana. Gasien, brok. Ayah i pancuri. Agama hana meugeubeuet. Tapi meunyoe hana laén teungku, tutoe laju. Padahai hana laén. Eh? Makanya agama geustrép, Nabi nyoe geugaris bawahi, "Fadhfar bidzatiddin." Kenapa? Agar reda di suatu saat ketika suami terjatuh, ketika suami rot, ketika suami bangkrut, seorang istri sabar, sabar. Hana iteunak tanyoe, hana idot tanyoe. Saboh masa kadang tanyoe lakoe nyoe teungoh meukat-meukat, kadang bangkrut. Hana teudawa rumoh mumang tanyoe. Lam keudè mumang ka itinggai utang lé geuh, trok u rumoh mumang. U keudè ilom lé awak bank. Tawoe u rumoh ilom lé nini pelet. Oh, tajak lah. Iban bang, bak keudè tanyoe. Mungkin nyan hana lé barang keudè tanyoe utang. Lagi setelah tanyoe, aku nyangkau kulah bèk kawan. Ita si teungoh sakét ulèe, nyan mai kheun. Han teuleuek han pintoe. Tapi coba, bang, bang, wudu, wudu. Bang, biasalah. Sekali-kali rugi itu biasa, meulabah tapi beukah kaya tanyoe. Awak nyang kaya-kaya le rugoe cit ilèe bang, nyan baru kaya. Nyang bicara bakah kiban, lanjut ju bang. Na peue-peue. Ikamoe asai na bu dong bang, hana peureulèe lôn pakèk meuh, hana peureulèe lôn pakèk Honda lagak bang, asai ka na bu dong kamoe ka jeuet, pokok ibang usaha. Mangat lapang dada tanyoe. Meuinong-meuinong keu mangat dah. Nyan awak bank ka idum-dum tanyoe paki ya, "Tenang bang, jak mutang meuh mak siat." Lapang dah tanyoe. Awak bank ka idum-dum tanyoe, nyan kok urusan lôn, urusan tanyoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kek laki nyoe. Dah. Isah bak até, bak até. Bak até Ayub, bak até peurumoh Ayub. Nyan udah kan habéh. Ka peduli dong keu Ayub mah. Ka gasien. Ka muda dong. Ka mita laén. Ka tinggai. Dibalah lam até, lam até peurumoh. Suamiku di ketika kaya, tak akan pernah kutinggalkan ketika dia miskin. Lakoe lôn watèe kaya, han kutinggai. Walaupun lakoe lôn tinggai nyawöng sagai lam tuboh. Geudôh Iblih beurangkat ju. Kheun bak syaitan-syaitan nyang ka meusapat. Kiban bos ikheun, anai bati nyoe. Oh, nyoe. Kadang dek mantong na aneuk, mantong na harapan, Ayub hana weueh até. Dek keudeh sakét-sakét Ayub, dek keudeh gasien-gasien mantong na aneuk tukang kalon. Jadi kiban cara, lakèe izin bak Allah Taala, poh aneuk teuma. Akhé jih ibu bapak minta izin pada Allah untuk poh aneuk. Keubeutulan bak watèe nyan ngon keuheundak Allah, Nabi Ayub, aneuk Nabi Ayub lam saboh rumoh, ramé aneuk Nabi Ayub. Lam saboh rumoh, diizinkan oleh Allah diuji melalui anak. Ketika itulah kakak abang, trok syaitan mat bak sagoe bintéh, mat bak bubông, jiguyoe rumoh nyan. Diguyoe lagèe gumpa, tapi gumpa lokal. Roboh rumah, semua anak Nabi Ayub tertimbun ketika itu. Yang selamat cuman Ayub dengan istrinya, Rahmah namanya, saboh riwayat. Ka peusapat manyét aneuk kakak, makmu watèe nyan. Nabi Ayub juga menangis. Wajar. Di sisi lain, Nabi Ayub juga manusia, merasa kehilangan. Mungkin harta tak seberapa, tapi anak yang kita besarkan, nyang nangkanyoe duek-duek ngon tanyoe, nyang nangkanyoe muayang-muayang ngon tanyoe, nyan meninggal. Cuman menangis. Menangis itu bukan maknanya tak reda. Wajar. Kan? Mo Nabi Ayub. Mudah-mudahan ya Allah ya Tuhanku, aneuk-aneuk lôn jeuet keu amalan tambahan bagi lôn ketika meurumpok ngon droeneuh singoh ya Allah di akhirat. Kan Allah. Nah ya, makanya meunyoe na inong meuninggai lakoe imo, nyan kon tak reda, bahkan paling reda kadang. Peulom meunyoe lakoe teuga ipoh tanyoe meuninggai, kon tamo cit. Nyan kon mo peulaén, mo untông. Untông maté. Ya. Tapi ketika seorang istri itu tak menangis, sidroe istri nyan tabah keumudian gagah dong. Peue nyang ka reda gohlom teuntèe. Ijih reda nyoe kakak lagèe nyoe. Ketika musibah terjadi nangis, tapi musibah itu kita terima. Ketika sakit meuubat. Tapi sakét nyan terima. Hana taujoe tapeunanji nyan tatudoh-tudoh Tuhan nyang kon-kon. Watèe sakét, jak bak ZA Zainal Abidin, meuubat, cok rujukan. Meuubat na meuimpus. Oh sesak, pasang oksigen. Oh, meunyoe ka pasang oksigen, berarti hana reda lé nyan teungku. Kon. Reda nyan lam até. Ketika sesak tanyoe, ketika sakét tanyoe, tateurimong itu ujian daripada Allah. Tapi kewajiban saya tetap wajib berobat. Tateurimong. Hana tatudoh Tuhan nyang kon-kon. Bèk enteuk seurang sakét tamoe. Makon lôn sakét, ya Allah, lôn ureueng hana, ya Allah, si jih nyang kaya pakon hana jih sakét ilèe, ya Allah. Ah, bèk lagèe nyan. Meuninggai lakoe. Ngeudong ku pakon keu lakoe lôn awai dak meuninggai, padahai lakoe si jih ka trép sakét, pakon hana jih ilèe, ya Allah, teulat lakoe lôn. Hana lagèe nyan. Pakon? Ridha itu, ya Allah, ketika suami kita meninggal, ya Allah, lôn teurimong takdir 'et nyoe jodoh lôn boh lakoe lôn. Mudah-mudahan, ya Allah, Kau pertemukan kami nanti di surga-Mu, ya Allah. Mo cit, mo. Mengalir air mata. Nabi Ayub juga demikian menangis karena ditinggalkan oleh seorang anak. Oleh anak-anak mereka, kah? Masuk lagi iblis ketika itu. Nah, na ipatéh jih. Akhé jih ibu bapak lôn tuan ban bandum, dirusaklah tubuh Nabi Ayub oleh iblis. Satu riwayat, cara merusaknya itu ketika itu, ketika Nabi Ayub sedang sujud menghadap Allah, ditiupkanlah melalui hidung Nabi Ayub ngon napah iblis, napah iblis. Nah itu, itamong keu napah lam tuboh Nabi Ayub, jeuet keu peunyakét. Napah iblis. Kan keu napah iblis. Woe rumoh Nabi Ayub mulai gatai-gatai, na nyang peugah mulai terkelupas kulitnya. Meu-i-i kakak ibu, hana lom na peunyakét nyang model nyan bak masa Nabi Ayub. Dari ujong gaki trok ujong ulée, meukudé-kudé, pat geugaru lé Nabi Ayub inan luka, pat geugaru inan luka, ho luka. Nyang keu keunan iseutôt, iseutôt ban saboh tuboh Nabi Ayub. Ketika itu sahabat dekat sudah mulai kita tahu siapa sebenarnya sahabat nyang jeuet keu ngon tanyoe. Inan keu tateupeue abang soe nyang beutôi keuluwarga tanyoe ketika tanyoe meuseupet lagée nyoe. Tapi ternyata kakak, nyang dangka nyoe toe ngon Nabi Ayub sudah mulai menjauh. Yang selama ini membela Nabi Ayub sudah mulai merenggang. Nyang nangka nyoe sabe jak saweue Nabi Ayub hantom deuh muka lé u rumoh. Pakon? Karena rumah Nabi Ayub dipenuhi dengan bau yang luar biasa ketika itu. Ujian daripada Allah. Tapi, nah tapi, istri Nabi Ayub yang sangat setia bernama Rahmah tak pernah menutup hidungnya di ketika dia itu menyuapi nasi atau makanan untuk suaminya. Ketika dipeumanoe lakoe watée nyan bée luar biasa, tapi Rahmah tak pernah menutup hidungnya. Dubnoe inong nyang seutia, Pak. Luar biasa. Kemudian meunyoe sakét Nabi Ayub dijaga lé Nabi Ayub. Rahmah tahu betul. Muphom that-that. Teukeudi paneuk umu lakoe lôn, dak jeuet lôn beujeuet keu inong nyang diridai oleh lakoe lôn. Pakon? Karena surgaku di bawah telapak kaki ibuku sudah mulai berpindah di bawah telapak kaki suamiku. Maka meunyoe bagi inong-inong nyang lakoe-lakoe stroke, lakoe-lakoe ka sakét-sakét, nyang kakak seubeutôi keuseumpatan that awak nyoe dandang maté nyan. Bék awak nyoe tinggai. Bék awak nyoe tinggai. Kadang-kadang inong hana sanggup. Sithon lakoe sakét bertahan, 2 tahun mulai goyang, 3 tahun kita tinggalkan dia. Nabi Ayub sakét, saboh riwayat peugah, na nyang peugah 18 thon, na nyang peugah 7 thon, 7 buleuen, 7 uroe. Nyan nyang dialami, nyang dijaga oleh Rahmah bak watée nyan. Luar biasa, luar biasa. Bukan mementingkan ego pribadinya seorang istri yang salehah lagée nyoe. Nabi meujak bak mon geumé, kemudian mon mé peuduek, kemudian watée peumanoe hana bisa manoe lé. Nyang bisa peue peutayamum ketika itu. Kemudian lheueh nyan Nabi Ayub dipeuduek bak ingka seumayang bak teumpat sujud beliau, beliau sujud kepada Allah lam keadaan sakét lagée nyan. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum abang, iblis menengok dari jauh, iman Nabi Ayub juga tak luntur. Iman Nabi Ayub hana peue-peue. Mengadu iblis watée nyan bak syaitan. Habéh akai bos. Nyoe ka habéh akai lôn. Bak awak kah na pendapat saboh. Kiban cara tainanya Ayub ah. Hareuta ka habéh. Aneuk hana lé. Tuboh hana bisa paké. Udé ban saboh badan. Tapi mantong isujud. Hantom kuteumé manusia nyang model lagée nyoe. Iseuôt lé syaitan bak sagoe. Bos. Ingatkah bos dengan apa bos dulu? Bos blis maksudnya. Ngon peue bos dilée menjatuhkan Nabi Adam dari surga? Kheun lé Iblih watée nyan, dengan mendaya Siti Hawa, menggoda Siti Hawa. Ha, jalan melalui istri Ayub sekali lagi. Mungkin dengan cara itu, Ayub akan tumbang. Jinoe teungoh na ureuëng usaha. Si Rahmah inong i, ujoe peulok akai bak Rahmah. Akhirnya ibu, Sekuat apapun iman seorang perempuan, bila tak ada benteng dari seorang suami, ternyata jatuh juga bak watée nyan. Datanglah iblis kepada Rahmah. Rahmah teungoh duduek ileuen rumoh, lakoe di dalam, disah bak até Rahmah. Rahmah, sampai kapan kau menjaga suamimu yang telah demikian? Nyan peunyakét nyan meunular. Meunyoe meunular bak kah, kah muda mantong. Kah aneuk hana lé, dak ka meukawen laén teuk, na aneuk meusaboh dua boh teuk. Ka peugah bak lakoe kah pakon hana meudoa bak Allah Taala. Iji nak su Iblih peue? Supaya Nabi Idris, Nabi Ayub nyang mengeluh bak Allah Taala. Kah muda mantong. Bukankah suamimu itu Rasul Allah? Allah sayang kepadanya. Kenapa Allah meninggalkannya, meninggalkan kalian ketika begini? Itamong kirai watée nyan lam hati Siti, lam hati Rahmah. Akhirnya kheun lé Rahmah bak lakoe, bak Nabi Ayub. Bang, lôn peugah tanyoe. Dik, lôn peugah tanyoe. Bang kon nabi, bang. Nabi. Berarti bang toe ngon Tuhan kon? Toe. Insya Allah. Di meunyoe toe ngon Tuhan, pakon cit Tuhan diinanya ada lagée nyoe, bang? Awak laén nyang hana seumayang, awak laén nyang jeuet keu pancuri hana. Goh sakét dia, pakon bang jeuet keu lagée nyoe, bang? 7 tahun sudah, bang, cukuplah ujian ini sebenarnya untuk kita, bang. 7 thon, bang. Aneuk-aneuk tanyoe habéh, hareuta tanyoe hana lé jinoe tuboh, bang. Dua uroe teuk peue teuma kadang, peue nyawöng lôn habéh, bang. Nyawöng lôn habéh. Kheun lé Nabi Ayub watée nyan, "Rahmah, meunyoe lagée nyoe kah meungeuluh Rahmah, han teuingat kah deh? Padit thon umu tanyoe ka?" "Sekian puluh tahun, bang." Sekian puluh thon tanyoe sehat geujok lé Allah Taala. Sekian puluh tahun kita diberikan harta untuk kita nikmati. 7 thon barô geucok nyan, weueh até kah? Hana malée kah keu Tuhan? Kon nyang geuh nyoe, mana mi mandum, mau laén, nyang laén, nyang laén, nyang laén. Rahmah. Nyang ka rayeuk tu Nabi Ayub. Kalau seandai tuboh lôn puléh Rahmah, karena gata protes Tuhan lagée nyoe Rahmah, lôn meusumpah meunyoe puléh tuboh lôn, lôn cambuk kah 100 boh. Jinoe meunyoe hai ka useuha lé lôn ka teubiet, ka tinggai lôn, bah lôn inoe. Ilôn jeuet ngon Allah mantong. Dak hana kah lôn udeb, dak hana kah lôn maté cit. Teubiet dong ka dari rumoh, bah tinggai lôn sidroe. Akhirnya keluar Rahmah karena diusir oleh suaminya. Teubiet Rahmah. Woe rumoh mak Rahmah. Ya kan? Awai takot je meurumpok ngon Rahmah, kadang menular. Lagée covid. Payah karantina. Awak nyoe na suntik lé. Nah. Na trép lé maté ya. Ma Teungku na suntik Teungku, na cit. Di sama nyoe bagah maté tengok. Nang dong. Tiga nyoe. Eh? Nabi Ayub pada suatu ketika, ibu bapak, masa boh masa tepatnya hari Asyura itu, Nabi Ayub bak watée nyan geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, peuampôn desya lôn, ya Allah. Maafkan segala kesalahanku. Peuampôn desya keluarga lôn, ya Allah. Neupeudamai lom lôn, ya Allah." Akhirnya Allah mengerti maksud Nabi Ayub. Bak watée nyan Allah berfirman kepada Nabi Ayub di rumah beliau sendiri, "Ayub, na lôn tuan, ya Allah." Nyang gaki ka jikeu tuleueng. Tuleueng. Alah, meunyoe tanyoe ka hai lé tanyoe tu. Tabungkôh pasal plastik, takirém ju lam kubu. Meunyoe lakoe dia nyan. Nyang na deuh jantong, mèt-mèt, maté. Nyoe keuh nyoe nyang meudoa Nabi Ayub bak Allah, "Ya Allah, tuboh lôn neucok, ya Allah. Mata lôn neucok, ya Allah, ulée lôn neucok. Tapi dua yang aku, ya Allah, berharap kepadamu agar itu tinggal bersamaku. Peue? Lidahku, ya Allah, agar senantiasa selalu bisa menyebut namamu. Dan hatiku, ya Allah, agar aku bisa selalu mengingatmu." Dua boh geutinggai Allah. Laén nyan mulat. Toh dijeuet. Nyoe leumo je dak peubloe, dak peuubat. Nyoe peue dak peubloe. Akhirnya ibu bapak, Ayub, na lôn tuan ya Allah. Kalau bahasa Indonesia jih peue? Nyoe péh gaki bak tanoh ha. Bahasa Indonesia jih peue? Apa? Hentakkan, ai hentak kah? Gaseh. Oh, hentakkan, hentakkan keu teungoh malam. Makasih, Pak. Hentakkan kakimu ke tanah. Wah, dak rasa ya. Pokoknya lagèe nyan keuh. Beuôt gaki ata Ayub, péh bak tanoh. Péh bak tanoh. Geujua Ayub, luar biasa. Luar biasa. Memancar air peunoh rumoh. Akhirnya Nabi Ayub minum dengan air itu, kemudian mandi dengan airnya, kemudian ibu bapak, dalam siuroe tubuh Nabi Ayub lebih ganteng daripada yang dulunya. Sehat mandum. Akhirnya ibu bapak, teubiet Nabi Ayub dong bak pintu. Geujak seutôt inong gobnyan. Maka jih kakak, teubeungéh-beungéh kamoe keu inong, sayang kamoe keu awaknyoe. Perempuan pertama yang kami kenal itu kalian sebenarnya. Cuman kadang-kadang silap kamoe sigoe-goe. Ha, gitu. Man silap nyoe peumeu'ah keuh lagèe nyan. Kadang-kadang watèe kamoe jak bak rot, teukalon inong gob agak lagak, biyeu tuwoe kamoe keu awaknyoe, peumeu'ah desya kamoe. Peumeu'ah desya kamoe. Silap kamoe. Silap kamoe. Bukan di ketika kami meurumpok ngon inong lagak, kamoe tuwoe keu awaknyoe, han lé kamoe keu awaknyoe kon. Oh, kamoe keu awaknyoe. Inong nyang phon haleue ngon kamoe nyan keu awaknyoe. Sayang kamoe keu awaknyoe. Dah bapak-bapak lagèe nyan cit. Nyoe ingat beugèt, bang. Orang yang setia mau menemani kita, kakak abang, terutama bagi abang-abang lôn adék, ureueng yang mau menemani kita dari nol, itulah istri pertama kita. Inong keudua hai din. Ujoe teh nyan berarti. Tanyoe hana sapeue na lagèe meukawen ngon inong keudua hai din. Maté hai din. Inong keudua hai din meukawen na peue kalon. Inong phon hana peue kalon. Jilamé kadang tamutang bak jih. Datanglah bang, nengoklah saya bang, kemudian datanglah bang lamar saya bang, nggak ada uang, ngutang-ngutang aja dulu bang, nanti dibayar sama-sama bang, cicil-cicil bang. Nan sayang kita nyoe mulai dari nol. Makanya di ketika kaya, jangan lupa kita kepada seorang istri walaupun dia jelek yang menemani kita dari dasar. Nyang kadang siteungoh agam nyoe keunoe, out lost control dia kadang. Meunan gasien ngon tanyoe, ka kaya, ka ék moto, ka iduek inong laén bak sampéng, ka sakét that até tanyoe. Beh. Mai lôn ka kumeukawen dua, paki teungku ka keu tamah ju sidroe teuk bèk tanggong lagèe nyan. Enggak bagah seulamat. Bagah seulamat. Kah? Jom ya. Apa dua kau? Oh, nyoe ka jeuet, oh. Jeuet. Akhirnya ibu bapak kan Nabi Ayub sudah sembuh, datanglah Nabi Ayub ke rumah mertuanya ketika itu. Ah, nang geutok pintu. Assalamualaikum. Buka pintu lé inong Nabi Ayub, teuhah babah inong Nabi Ayub. Bang Ayub, nyoe bahasa tanyoe. Inilah suamimu sayang, kheun. Seungkak dada inong ih. Kapan sembuh bang, kheun. Bila Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin terjadi di dunia ini, dek. Sebagaimana Allah mengambil tubuhku, juga begitu Allah kembalikan tubuhku. Mudah-mudahan harta kita juga dikembalikan dan anak-anak kita. Ternyata benar lagèe geukheun lé Nabi Ayub. Mapeue lahé aneuk dua-dua boh sigoe lahé. Tuka nyang ata awai. Ternyata lahir anak Nabi Ayub itu saleh dan salehah semuanya. Ya, maka ibu dua geugantung. Makanya kadang-kadang, terkadang ketika Allah cabut nikmat yang ada pada diri kita diambil kembali oleh Allah, bukan artinya Allah ingin menghilangkan nikmat. Peucit Allah ingin mengganti yang terbaik untuk tanyoe. Aban tu. Bak teungku peugah, oh teungku, man nyoe kalau peugah, tak peugah, apa nak ipeh dia peugah? Deungoe dong, bila tak peugah, pukul 12 kan. Eh? Itu. Jadi dibawalah pulang istrinya kembali. Inong hana julak. Seubeutôi inong dak watèe sakét tak yak cok lé Nabi Ayub, yak wajib. Peulom ka ganteng. Tamita nyang, watèe nyan ureueng ganteng Ureueng nyang paleng ganteng Nabi Ayub watée nyan, sigohlom na Nabi Yusuf. Hah? Istimewa. Trok u rumoh, teuingat Nabi Ayub tentang sumpahnya mencambuk istrinya 100 kali. Nyang ka gura. Sumpah lôn nyan paki dek. Cambuk kah 100 goe, kata lôn nyan 100 habéh umu kah. Kisah saya, cambuk kah 100 goe. Oh, bang, teuseurah bak bang, maté lôn ka keu maté, bang, maté puléh, bang, maté lôn, bang, gantoe inong laén. Jangan kayak gitulah, dek, kheun Nabi Ayub. Akhirnya munajah Nabi Ayub kepada Allah, "Ya Allah, bagaimana dengan sumpahku, ya Allah? Nyang ka lôn terapkan bak inong lôn cambuk 100 goe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Jan peue, Ayub?" "Na lôn tuan, ya Allah." "Cok naleueng." Naleueng. Tahu naleueng? Nalang. Naleueng. Diambilkannya lah seikat rumput ketika itu yang jumlahnya 100 lembar. Dicambukkanlah kepada tubuh istrinya ngon naleueng. Ah, geuh nyan. Jadi, sembuhnya siapa, Nabi Ayub itu bertepatan juga, yaitu di bulan Muharram. Dan satu cerita di ibu bapak dua ban dua cerita nyoe tahu nyoe. Kenapa cerita tu? Dulu, sebenarnya ka pernah lôn cerita, tapi lôn cerita untuk kepengalaman udip tanyoe mantong. Dilée kon na sidroe aneuk muda gasien. Meukawen. Umu ka 30 meukawen ni. Cit ka trok masa meukawen, meukawen. Umu 40 hana cocok lé tameukawen dah. Ka laén. Kaji ka buka leumo tu. Meunyoe umu 40 tameukawen. Lahé aneuk umu aneuk 20 thon, nyoe ka 60, 60 pulang. Kamu tapi-tapi ya. Jadi makanya adik-adik bèk sampai lewat daripada 30 meukawen. 25 mantap. 24 cocok. 26 gèt. Katanya. Hana peue that-that. Hana peue tuha, tuha, tuha. Ubit dak mantong teungku, aneuk ureueng Aceh hana rayeuk lé dah cit bebe nyoe. Cit bebe nyoe dah nyoe. Nyoe kalon. Beto. Kok rasa duek ngon miek panyang ni? Awak nyoe pikir nyoe 25 ngakon. Lé lapan. Dua boh aneuk kan? Dua boh aneuk. Teungku, umu padit teungku meukawen teungku? Umu 26. Bagah dak kau teungku? Bagah meuteumé. Watée nyan almarhum ayah lôn tuan teungoh sakét, kakak ibu lôn tuan teungoh sakét-sakét di keupeunangan. Tunangan, sabab lôn aneuk tuha, keuneuk kalon meulintée lam keuadaan sakét nyan geupeukawen. Kawin juga, teungoh hana teumuyah kalon ka meukawin. Jeuet cit yah lôn. Teungoh cit nyan tapreh. Kawin, kawin dia. Kawin. Pokoknya, meulintée, meuteumé keu jak peungon almarhum ayah keunoe bak rumoh sakét Meuraksa Banda Aceh. Ah, dan beberapa kali kami tidur nginap di rumah sakit Meuraksa. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dah. Di meukawin, umu 30. Hana péng. Peugah lé ureueng tuha kon lagèe nyoe jih. Kadang-kadang teuk tanyoe watèe muda hana péng, watèe lheueh meukawin baru na raseuki. Atau lheueh meukawin hana raseuki, kadang watèe na aneuk baru raseuki, na raseuki. Aneuk keupông kadang hana raseuki, kadang bak aneuk keudua, aneuk keudua hana, kadang bak aneuk nyang keulhèe, aneuk nyang keulhèe kadang hana, aneuk nyang keupeuet kadang, aneuk nyang keulimong kadang, aneuk nyang keunam lagèe nyan. Kadang. Bak raseuki teubuka keu lam teuntèe jih. Ingat lôn lagèe nyoe. Ada satu akuarium besar, kakak ibu, itu testimoni sebenarnya. Satu akuarium itu disekat dengan kaca juga. Akuarium itu besar. Besar akuariumnya. Disekat dengan kaca. Nyoe cerita laén, boh, nyoe kon cerita jih bunoe. Cerita laén. Pokoknya tatempe-tempe ju cerita tu cerita. Lam cerita na cerita, habis nyan tahu. Ada akuarium besar. Itu penelitian. Disekatlah di tengah akuariumnya dengan kaca yang bening juga. Jadi, ie blah noe ngon blah noe sama deuh. Blah noe dipeuleueh eungkôt ié, hiu. Tahu ié? Hiu. Hiu gigi putih. Kamu gigi hiu? Ié. Ka? Peuleueh ié. Hana ijok eumpeuen lé awaknyan 2 hari. Tak makan. Ijép ie hana, oh, silam ie tinggai. Hana pajoh makanan, hana pajoh umpeuen 2 uroe. Kong ka deuk dah. Ka meutapih-tapih. Akhirnya ibu bapak di akuarium sebelahnya lagi, setelah 2 hari dia lapar, dilepaskannya lah ikan, apa itu, ikan tongkol. Oh, suré. Tahu suré? Ya, suré lah pokoknya. Surai, peuleuh, bebe nyoe. Banyak dilepaskannya. Eungkôt ié bunoe nyang blah nyoe ban ikalon eungkôt suré le that mantong udeb meujapok-japok. Jitileb lé ié nyan dari ujong jih sigoe kipah iku, 30 meter per jam. Hana iteupeue lé ié nyan na pembatas kaca iku. Hana deuh. Meunan keuneuk trok bak nyan, bam, ipok kaca, ulak ié u likot. Eungkôt suré meutabu, hana ituho lagèe. Tapi hana tembus ié. Gulubu mak na gata nyoe. Atlet ié lom. Uji nyang keudua. Pok lom. Bam, meuguncang akuarium. Han lewat ié. Atlet. Suré, ipo seumangat. Ka? Akhirnya diujilah sekali lagi. Lagèe nyan diujoe nyang keu lhèe, jibeudôh ié u ateueh, nyan dub deuk ié nyan watèe nyan. Tapi juga tak tembus abang. Ketika itulah seorang peneliti mengangkat sekat yang ada di tengah. Jadi, ié nyoe bunoe hana ijak lé blah noe. Eungkôt suré cit maté han ijak blah noe. Nyang ka sama dia ajuk nyawa. Ié ipike mantong na kaca nyan. Lhèe 'oh ipike lhèe peue, pokok lagèe nyan lah. Pakon meunan trok bak binéh kaca lagèe nyan nyang awai na kaca, iwét lom keudéh. Iwét lom keudéh, sakét dah babah hai, iwét lom keudéh. Iwét lom keudéh. Nyan eungkôt suré bah nyan men, padahai hana lé. Kalaulah seandainya hiu mau mencoba sekali lagi, terus. Terus, karena dia sudah putus asa tiga kali tak tembus, ipiôh Etnan, lagèe nyoe peutanyoe abang. Kadang lé tameukawen hana aneuk, hana raseuki. Ngon aneuk saboh. Ka lahé saboh teungku hana jih. Saboh tu. Nyang keudua makin meukarat teungku, hayak saboh tu. Nyang keu lhèe teungku makin trok awak tunggè utang di rumoh. Boh saboh tu. Tapeuet. Kadang kon bak aneuk nyang keupeuet, kadang bak aneuk nyang keulimong teubuka pintoe raseuki. Maka nyoe kalau ureueng tuha tanyoe jameun na miet-miet aneuk ih. Nyang keu bak di ujoe-ujoe nyan masa tu. Ujoe kalau nyan seperti nyoe. Tanyoe jinoe tang dua lé bro, dua lé bro. Ureueng chik tanyoe dilèe. Jibeulèe keuchik i rumoh. Tapi lôn kalon-kalon lôn peurati-peurati kok ibu cik oh, kon. Nyan lakèe meu'ah kan. Lé pakon tanyoe ureueng-ureueng kureueng mampu kon. Ulèe aneuk lé pakon. Ulèe. Nyoe kalau ureueng kaya-kaya, oh, hana ramè aneuk ih, dua droe, lhèe droe, sidroe. Paléng ramè nyang keu lhèe droe. Itanyoe. Saboh beureukah gitu. Kadang nyang keu karena nyan kadang. Udah tu'oh jih dia. Oh. Si Aat nyan lah hi. Ni aku je. Tiga batuk sini lah, tiga batuk sini lah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hana peue-peue kat ibu. Mana tu? Ku na lakoe gob, na inong gob, na nyan apa tahu? Tinggal. Na gob na itam nyang mana? Mana yuk? Ibu-ibu hana peue peugah agama agam. Kalau lakoe nyoe. Ramé aneuk, beuramé ni. Nabi bangga dengan orang yang banyak anak di akhirat nanti. Beuleu. Lapan teungku cocok. 10 mantap. Nyoe tapeutrok ju 12 teungku oke dah. Meunyoe 12 droe aneuk tanyoe sigoe trok rantang 12 boh maté tapajoh rantang. Teupeu? Tak tahu kalian? Meunyoe 12 boh sibuleuen, sibuleuen dikira, watèe ka rayeuk sibuleuen, sijuta sapo jeuet? 12 juta sibuleuen. Kok pajoh nyoe ayah itu nah. Tinggai peugah bak ayah, bakso gajah ya, bakso gajah. Hari ini makan seblak kita, hari ini makan seblak kita. Mun 12 droe. Oke lah, tapeugah hana mandum. 7 juta, takoh dua. 6 juta kon na cit. Rasa lôn meunyoe bakso gajah 6 juta rasa lôn, rasa lôn. Ngon gerubak ada buah. Oh kan? Pakai hana peue peuteun. Nyoe kadang-kadang na siteungoh inong, oh. Nyoe ka meungandong lah ka beungèh keu lakoe. Malèe lôn teungku, kon peulaén, teu'at lahé, teu'at lahé, malèe lôn teungku, jih gohlom gèt khoh lé nyoe kanèh. Malèe lôn teungku, kadang angoji. Geunyoe ma bang. Kadang-kadang nyang ban lahé nyan kon cit baru jih. Kalau mak oh cit malèe, tapi hana peue malèe teupeue kak tu. Tapi kadang-kadang dek tanyoe malèe, tanyoe teu'at ikheun lé gob. Apa ikheun lé gob? Peue ikheun lé gob? Peue ikheun? Teuôt nyoe ikheun, teuôt. Tanyoe bèk, tanyoe udép bèk lebai. Teuôt. Enteuk bèk taduek lakoe lôn, mana nak mengandung lôn, wah, lôn kujak wirid ngon, kujak wirid ngon, dek, ngon. Kamoe lakoe teumanoe, bak pintoe na, ai na lom, ya Allah, lagèe nyan. Teungoh na raseuki, lanjut ju. Lanjut. Tanyong lé gob, nyoe keu lé gob, ka lom gob makcik ka, pakon? Utang kah? Nang lakoe kah? Dak lahé aneuk lôn ramé, pakon? Na tom kulakèe beuh meusiaré rumoh kah? Lakoe lôn tukang peurayeuk aneuk lôn, pakon? Kamoe tueng tupah dua-dua kamoe peurayeuk, pakon? Nyek-nyek dah, agak. Nyan maté hai kheun lé geutanyoe, maté hai kheun lé. Santai aja itu, santai aja. Santai aja. Mungkin lagèe lôn peugah beutôi. Rasa lôn kakak ibu, teungku hana mandum aneuk tanyoe keu PNS, teungku keupeue PNS? Dak ikeureuja-keureuja bak meukak-meukak bak peukan, dak rasa lôn sibuleuen 500 rubèe, sibuleuen 300 rubèe, ijok cit geutanyoe. Man 300 rubèe na 12 droe. Nyoe keuh nyoe ipeunan pensiun di hari tua nyang keu nyan. Peulom meukawen toto inoe, oh Tuhanku, oh ya Allah, ya Karim. Sigoe-sigoe uroe raya eungkôt sie hai tagun. Sijih siteungoh kilo, sinyoe sikilo, meunurot-meunurot mampu. Sijih bloe até, sinyoe cok limpa, sinyoe bloe ulèe, sinyoe bloe tuleueng, maksud mak, maksud mak, ikheun ya, oh Tuhan, ya Allah. Lapang dak tanyoe. Gob nyang sidroe dua aneuk ipreh keu aneuk, ya beureh. Itanyoe dak dua hana, 10 kana. Makanya hana peue preh, hayak ni. Jadi ka agam nyoe bunoe. Malem kawin, lahé aneuk saboh. Hana raseuki. Boh tu, lhèe boh. Lhèe boh aneuk hana raseuki, akhé jih ibu bapak. Agam nyoe kon keureuja bak peukan, peuék-peuék eungkôt lagèe nyan, kon peuék-peuék barang, ateueh honda gob peuék barang, ateueh becak lagèe nyan. Ka? Nyang keureuja. Jadi, ureueng keureuja lagèe nyoe kon gaji jih seb keu uroe nyan. Jak beungoh woe cok uroe, jak beungoh untuk keu cok uroe, jak cok uroe untuk keu seupôt, nyang keu nyan. Cukup untuk makan. Cuman istrinya itu orang yang ngerti agama. Ah, aman dah, walaupun hana lagèe gob, insya Allah aman. Akhirnya ibu bapak, bak saboh uroe meuujeuen teuk hana keureuja. Gob peutrôn barang hana, gob peuék barang hana. Aneuk cit ka iteupeue, meunyoe cok uroe cit ka iwoe ayah teuk. Puwoe ruti. Bak ruti watèe nyan, pajoh kon bu, ruti. Cok uroe nyan meuhana teuk iwoe yah hai. Ngon aneuk ka deuk. Pakon hana iwoe yah hai, hana iteumé keureuja, peue iwoe. Aneuk cit ipreh, ipreh keu seupôt. Ka seupôt hana meuteumé keureuja, lheueh Isya baru iwoe yah. Aneuk ka imoe-moe deuk. Keu lé mak ai ka teuk ka iwoe yah kah kadang malam teuk ka jép yue ié lam dandang ai keu lé. Yue jép ié. Dari beungoh yue jép ié trok seupôt han peuténg aneuk miet. Ka gumbong kata adé-adé keu ié siat itu aneuk miet. Mak ai nyan cit ijép. Kira yah bak teumpat keureuja ié cit ijép. Cit bansa jép ié. Cit hana sapeue na. Akhé lheueh Isya nyan geutok pintoe lé. "Assalamualaikum," keu lé ayah. Itileb ju lé aneuk ban lé itileb. "Ayah ka geuwoe, ayah ka geuwoe, ayah ka geuwoe, ayah ka geuwoe." Buka pintoe, mata aneuk kon bak muka ayah, bak jaroe ayah peue nyang na geupuwoe. Ban na geubuka pintoe kosong. Keu lé aneuk nyang tuha, "Hana mak, kosong." Tamong neuk, tamong neuk, tamong. Duek. Meu aneuk, "Yah, deuk that yah, pakon yah kuwoe ruti, deuk that kamoe yah, dari beungoh kamoe jieb ie." Mengalir air mata ayahnya ketika itu. Ilé ie mata ayah ideungoe nyan aneuk. "Neuk," ikheun lé ayah. Mak ai cit ka emosi. Meunyoe tanyoe tuha deuk hai tateun, tapi meunyoe aneuk hai tateun. Hai tateun. Maka ramé kadang-kadang ureueng silap langkah di luwa demi peutimang aneuk nyan keuh karena nyoe. Silap langkah kadang-kadang. Silap buet di kadang ureueng icok ata gob. Pakon? Nyoe keuh karena nyoe. Meunyoe tanyoe ék tateun deuk kakak abang. Tanyoe ibu ék tateun deuk, tapi meunyoe aneuk deuk igulé-gulé ikeue tanyoe, imat-mat pruet ék tateun. Ék tateun. Nyoe keuh nyoe kasih sayang sidroe ayah kepada aneuk, kasih sayang sidroe mak kepada aneuk melebihi daripada dia sayang kepada dirinya sendiri. Kayaknya adik-adik yang muda-muda, bèk awak lawan mak awak nyoe, bèk awak nyoe lawan mak, bèk awak nyoe lawan ayah. Kami sayang kepada kalian melebihi diri kami sendiri, tahu kalian? Bèk watèe ka rayeuk mudah awak nyoe lawan kamoe. Watèe ubit dilèe kamoe usèk, kamoe jaga awak nyoe. Ancô tapak jaroe, ancô tapak gaki kamoe tueng tupah. Kamoe duek lam pajak, kamoe peubloe barang gob. Hana kamoe peuduli tunyok ngon tunyok lé gob. Han kamoe peuduli ludah lé gob. Han kamoe peuduli keunoe teunak bak gob. Nyang pokok beulanja keu peurayeuk awak nyoe beuna. Tapi apa balasan kalian ketika kalian telah dewasa? Kalian telah besar, ka turi kuweueng, ka na sayeueng. Jinoe mangat tok tunyok-tunyok lam mata ureueng chik. Hék that kamoe dilèe. Ya, no. Ka. Oke, jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ikheun lé ayah malam nyoe meujanji, "Neuk, malam nyoe ka jeuet ju ie lé." Dah ibu ngoh lom yah, malam nyoe ka jeuet tiga. Apakah adik-adik ka jeuet ie butro? Insya Allah singoh beungoh ya bloe es krim keu awak kah, ya bloe ruti keu awak kah, ya bloe daging keu awak kah. Ka jeuet. Bloe es krim, bloe daging. Dah. Aneuk miet ka ipatéh ka peujanji. Lagèe tanyoe, ka mulang beugöt. Meunyoe meuteumé ranking sa, ya bloe garing saboh peukan. Meuteumé ranking sa, becak, bloe becak ubit. Kah? Aneuk kan lagèe nyan, ikut semangat. Ka keuh aneuk bunoe jieb, jieb dek, jieb dek, singoh beungoh tapajoh daging dek, jieb dek, adek cak, jieb dek, itarat, itarat lah dek. Bang lé nyan bungoh, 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 ijek, inyoe pusat cit kadeuh laju bungoh, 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 teuhadé. Teuhadé di tanoh nyan. Rumoh cit mantong tanoh. Teuhadé teugulé ju inan. Teungeut ju, keurai ka troe teungeut. Lé ka teungeut aneuk miet, ikheun lé inong ih. Mak, oh na ruti deungon beungoh bang. Ikheun ih. Akhia. Tapi singoh beungoh hana banyak keureuja, dak banyak usaha, dak banyak lakèe bak raja dia. Akhé singoh beungoh nyan ibu bapak beurangkat bak raja ilakèe. Raja, lôn aneuk lôn ka siwoe simalam deuh. Ka ujeuen lama? Jawab. Jawab. Auzubillahi minasyaitonir. Au nyan, oh, basah. Ya, awak. Ya, payong basah gob.